मरु पाव पीजरे लाकदोरिबा कुमजा लिसिंग अनि कुनगी डिसेंबर फावबगी मनुंगदा इम्फाल दगे गुवाहाटी फावबा सुमतगी पुंग निपान दय होना बहोनरे हाइना मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज के आरओ रतन कुमार ना फोंदरकले बेबिसना मेसिगी इहोगदा फाजन किबसिंग थासिगी तरामरी फावबदा थादोक्त्रबदे थांगमैबन केंद्र के एमएलए जॉय किशन इंडिपेंडेंस डे के थोरम सरुग यारोय हाइना लाउथोखरे बेबिसना की मिसी असी सीबीआई द सिनगदबनी हाइना एमएलए के एच जॉय किशन ना फोंदोकलिबसी मियामबु लाना लमजिंग ना बहोनबनी हाइना बीजेपी मणिपुर प्रदेश की वाइस प्रेसिडेंट जोटिन वाइखोम ना फोंदोखरे बेबिसना मिसी की असुंबा लंगला लंजिल पुथो हाइना मियाम की खोंजंग हनबा लेट्री लैंगाक ना मतम चाना असुंबा तोबिरमलगदे लेबाक इरांग थोलमदबसु याय हाइना जेसी अगेंस्ट द मर्डर ऑफ निंगथौजम बेबिसना की को कन्वीनर लाइस्रम गुनेश्वरना ज्ञानेश्वरना लेंगाक तमराल सिरी अमदी बिल की लिसिंग मखादा नुमित मरी ने चुपना चटकदबा तमिलोंग खोंचत मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की स्पीकर वाई केम चानलम थाखरे खुरमजरे टाइम्स ऑफ मणिपुर न्यूज यंगबरी बिसुम गुखमन हम जनता तराम नोकजरे अजुम याम द पाउ संदोक न पिजरे भारत सरकार के मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज ना अवांग नोपक स्टेट सिंग द अखनब मियेंग थमदुना लंबी थोंग सेमगतपगी थबक सिंग कुमांग साउसिन संगसिले मसिगी मही ओइना लाकदोरिबा कुमजा लिसिंग अनि कुनगी डिसेंबर था फावबगी मनुंगदा हाईवे असिदा इम्फाल दगे गुवाहाटी फावबा चटपदा पुंग 13 दगी 13 फावबा चंगलंबा अदु सुनतगी पुंग 9 की मनुंगदा यौहनबा पांदम थमले हाइना मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज की रीजनल ऑफिसर मैसनाम रतन कुमार ना फोंदोरकले मिनिस्ट्री असिदा भारत के अवांग नोपक स्टेट सिंगदगी इहान हानबा रीजनल ऑफिसर अमा ओइरिबा मैसनाम रतन कुमार गा अखनना उनबा अमदा महाकना मखा तारादुना हौजिक इम्फाल दिमापुर लंबी सेम साबगी थबक कुमांग चौसेले माउदगी सेनापति दगी कौब्रु लेखा फावबगी लंबी सेमबगी थबक असि स्टेट पीडब्ल्यूडी की मखादा भारतीय इंफ्रा प्राइवेट लिमिटेड ना थबक पायरी माउदगी सेनापति फावबगी असांग बसी किलोमीटर 94 ने सेम साबगी अपुनबा सेमफमना लुपा करोड़ 235 ने अदुगा सेनापति दगे कौब्रु लेखाना किलोमीटर 19 ने अदुगा अपुनबा सेनफमना लुपा करोड़ 139 ने माउदगिना सेनापति फावबगी लंबी असि हौजिक चादा 52 सेंब लोइरे अदुगा सेनापति दगिना कौब्रु लेखा फावबना चादा 45 सेंब लोइरे तेंदोंग यानदगे नॉर्थ एओसी फावबगी सरुक असिना सिवालिया कंस्ट्रक्शन ना थबक सुरी थबक असिगी अपुनबा सेनफमना लुपा करोड़ 40 ने लंबी असी हौजिक चादा कुन सेंब लोइसिलकले इम्फाल दगी माउ फावबगी लंबी परिंग असिदा कौब्रु लेखादगे तेंदोंग यांग फावबगी लंबी असिखक चयेतनबा लेबना थबक सुबा हौद्रे ममांगदा कंपनी अमना पायरंबने कंपनी अदु थिंजिनख्रे हौजिक नौना मुक टेंडर तौनबा थौरांग लेरे मथंग सहीदगे थबक सुबा सोयदन हौरगनी हारिबा लंबी मतेक असी कुमजा लिसिंग अनि कुन फावबगी मनुंगदा लोइसनबगी दमक पांदम थमलगा थबक सुरिकनी हाइरी माउबोसे and see yam hanem neglected portion adu aina handak after a lot of effort Nagaland my government ko wari sanar kanda in annual plan the happen national highway ki adu hopefully it will be sanctioned this year adigi and regarding from Mau to Imphal Mau to Senapati adigi usi thawag akan chathari then Senapati to Kabulekha thawag akan chathari usi so sigi Mau to Mau Senapati Kabulekha expected to be completed by January 2020. Then next, adu matang kakitang undeveloped patch am lady. Uji contractual problem lady na hana flow close ga torkan da ano ba section to ba. Ako gi se Kabulekha to Tendoyang. Si matang krachang hini. Then Tendoyang to koi not AOC folks se. Sidi uji thab adu si amban chathari thab se maybe by June 2020 we can see the completion. Aduna koi usi aim tawjari si Asian development. So by December 2020 we are aiming to cover a distance between Dimapur between Guwahati and Imphal via Dimapur and Kohima in 8 hours. This is our target. It's a part of Asian Highway. Asian Highway is na koi gi Assam da jangpo east west corridor oina changi aduga Guwahati fall kanda Nagong holai Nagong dagi towards Silchar is the east west corridor
The Asian Highway is Nagong split to Asian Highway from Nagong moves towards Daboka, Bakulia, Manja, then Dimapur. Dimapur yore. Adiki Dimapur to Dimapur Kohima, Mau, Imphal, then Imphal to Moraine. Adiki Sigi international highways development happen to we are trying our best so that the Assamgi portion, say Assamgi border mein aata from Daboka to Dimapur, the work is after a lot of effort, the work was sanctioned, now is ongoing. Nakalamurumda, Hosik Semgaliba Lambising Asike, quality control Gimatang da Mahak Makata Raduna. Hosik Ministry na Thavak Suriba Company Shingda Engineering, Procure and Construction EPC Chanahale. EPC gi Makata, Thabok Pairiba Company Shinga, Thabak Adugi, Masana Design Toba, Road Safety Mapung Fana Haptuna, Quality Control Toba Amadi, Thabak Subugi Data, Thabak Subaloi Krabamatung, Sahi Manga Fauba Company Aduna Pugadamani. Masimangna Company Shingna, Thabak Nintina Suri. Hanade Thabak Subagi Apunba Senpam Lupa Crore Samagi Matakta Laiba Kaktamak EPC Satnarami Adubo Hojikti Lupa Crore Mangagi Matakta Laibasing EPC Satnare Haike National Highway gi Saruk Oiriba Lambi Sing City Area Fogduna Satpa Matamda City Area da Drainage Mapung Fana Hapnabagi Thorang Lokale Lambi Paring Ashida Drainage Hapa Darkar Oiribadi Hapa da Akai Balete Adubo Company Shingaduna Design to Matamda Drainage Hapak Tabak Kaya Yauri Hojiksu National Highway da Drainage Hapkadaba Mafam Sing Lerak Labadi Hapaudriba Adu Hapa Yabagi Ayabalay Maduda Arogi Power da Apunba Senpam Adudage Chada Manga Hapagi Haklay Hojik Fawadi Tabak Suriba Company Shingi Makedage Amatana Harapalay Tree Matok Tarabadi Tabak Wena Pantokani Hokiba Kumza Lishingani Taramaredage Taranipan Fawada Ministry Sigi Makada Manipuri Yoina Lambi Thong Semnaba Lupa Crore Samaga Humpumanga Pitoki Balay Cray Hojik Mahana Lakpadage Kumza Lishingani Taranipan Taramapan Yoina Manipuri Damak Lupa Crore Chani Humpu Lambi Thong Semna Bidamak Pitokre Kumza Lishingani Taramapan Kungi Oina Lambi Thong Semna Bidamak Lupa Crore Sahum Hapnaba Ministry da Kangan Cray Yamdrabada Lupa Crore Sani Yankagi Matakta Soidana Hablakani Haibage Tazabalay Haike fast development program Manipur a lot of works has been sanctioned Manipur at present around works costing around 900 crores are in progress in national highways in Manipur because and from my side I am very positive contractor that no trouble instant payment no more but quality maintain Mahiroi Babysana Mishigi Aseng Balangla Langjin Putonaba, Hokiba Ihogda Fajin Kiba Musing, Agastara Mari Faw with the Tadokrabadi, August 15 the Pangtokoriba, Independence Day Toram Yauro Haina, Tangiban Kendri Emile, Kumuksam Zoikation of Fongdokre. Nasi Kuyatong Community Hall the Pangtoka Pamising Unabamada, Zoikation of Makataraduna, Lebak Amagi, Ning Tambanumita, Miamna, Ningam the Bagi Kolau, Laurogabo, Ning Tamnumit Pangtologi Wantok Late. Miamna Maike Kiadagi Horak Liba Iho Asibu, Pali Balangak Asina, Tasin Usinadana Leba Asi, Libak Tivani, Loinana, Tangiban Kendra da, Imai Benchina, Iho Hobomatamda, Manipur Police Nupi Police, Amata Yaudana, Nupa Policina, Nupigi Masasona, Muknaduna, Iho Adubu Namtana Bahona Kiba, Libak Tivani. Lengaki Oina Ladiba, Nupi Policing Kadai, Sizina Krabage, Hainesu Hanki. Lengaksina, Munna Kandabiro, Ishagi, Party Vice President, listing Makar, Horaga. अखोई मायोक होरक पाइबसे लेंगाक्सी करिगुम लाल लेबसे पार्टी दुग मीन पॉइंट तौरबनी मसी याम सांगना गान रोबे दरकार लेत्रे अदुर ngasi अचुम पामजबा माइरोय मसुंग ममारम सिगुदम माइरोय खुनाइन होरकपा तोन तोन ब मणिपुर लमदम द प्रेवेसिंग से मिहोट मिनै तौरगा टियार गैस खामला असु ओपन तौलगा अकी तुजुंग हलगा तौगने हारगति डेमोक्रेसी की मीनिंग लेत्रे निंगतम की मीनिंग लेत्रे अदुना मणिपुर लेंगांगना आया इशामक अमसु ngasi जेल मनुंग द लेग्रिबा थांबगी म्युसिंग तोंगान तोंगान बे म्युसिंग असि निंगतंबगी महाव भारत की निंगतंबगी महाव फंगनिंगलगदी 15 अगस्त की ममांगदा मखोय जिबु थादोक पिरगा अखोय की भारत की निंगतंबगी सरओसी यानबियु नत्रबगदी भारत की निंगतंबगी महाव लेत्रे हैबसे आइना मणिपुर प्रजाम्याम अमसुंग गोमेदा थमसे MLA Masayau na Yanaraga, CBI the Sinabagi Ayaba Piduna Sarkarna order for Batokra Matunda, Hojikta, Babysana Gimisi as CBI the Sinagadavani Haina, MLA KH, Zokishana Fongo Libasi, Miambu Lana Lamjing Bahonavani Haina, BJP Manipur Pradeski, Vice President Oriva, Jotin Waikom Fongo Kre. Tami Bandaliba Mahaki Yum the Pangtoka Pawgimi Pamaduda, Jotin Waikom Makataraduna, Babysana Gimisi as Nashidi State Asigi as over issue Ama Oire. Misi Asigi Matanga, Asengba Langla Langjin Puto Haiduna, Miam Akan Mokongjan Kasang Sili.
Marak asida Manipur Sarkar ge Special Secretary Home KH Ragumani IAS na July 15 da order ama thoktuna misi asige aseng bakhanganaba CBI da thiganaba Bharat Sarkar ge Ministry of Personnel Public Grievances and Pensions da cherol amasu thakiba lekhre. Thangmaiban Kendra ge MLA KH Joykishan yauna JSC ga Sarkar ga kyarak unaduna wari sanabada yanaba kyasu lekhre. MLA Masa yauna yanikipagi matungina CBI da sinaba haina laikhraba matung hojikta misi asi CBI da sinagadabani haina pawse singda yaurulibasi tabada angapa phawi praja singbu lana chingnana ba honare yanakiba wafam adugi matungina laikhidrabage hakchang logduna aroiba mathau mangam pangthokibani amoromda JSC asigi marakta ani thoknaba honarakle tagdogi member ni haiba ward number 1 ge cooperator oiriba gaidon kamai amadi ward number 3 ge ward member Chitan Ganda Kauba Amana Tagdogi Mingda press statement Topa Angapoi. JSG Mifam Kada MLA na JSG Lusing Basing Fazin Kibamatung. Mioi Tara Kun Amadi Nifuna Kujing Oidana Polista Fanga Davani Haina Lautokraga Hojina Tagdona Misam Fava condition Yaudana Tadokadavani Haina Fondor Pasina issue a si Razniti Oiba Kudong Saba Lonaba Honabagi as Obamaram Oihale. JSC asi Tagdona Paina honare amoromda misi asigi asengba asi police amadi sarkar asina haigadaba nate just na haigadabani asumba waroisin ama laknaba honabada chief minister na thawa yauna honariba asida chief minister bu lana uhanaba honabasi laibak thibani haiki laga haigadraga karingba haigadraga pienda haigadra JSC ga yana na thaba khudimak tokthriba honorable chief minister su maral sino honarabagi wafam mayam ngasi chathan laise masida ekoi yamun ma yengbagi tangai phadaba lai adu yamna kupthana khanbagi tangai phadaba lai issues mayama thui mayamsi wari sanadana solution poroktana JSC ga government ga phamina kanda solution porokada poramado wari du derail torga nakarom da chanabagi honariba khongjang singasi kitang khandaba matam oibra aduga masida mislead oi tawba yaba information mayama mayamda sandoi bese masidi ko section na manipuram di thaiman gi particularly thaiman praja singna laibim thui hebse gi appeal ni Hojik Laibak Mai Hona Saklibasi Lengang na Puchel Sengba Watpanani Matam Sana Asumba Biram Lagadi Laibak Irang Tolom the Busuya Haina JSC against the murder of Ningthongzam Bebesanagi ko convener Laisram Ganesorna Lengak Tamaral Sikrai Misi Asibu Yaning the Bafong to Nangasi Numidang Wairam Tangmi Bangi Yamna Bamaira Paibi Ima Kayana Wakan from Amadi Human Chen Semduna Yaning the Bafong Kilunena Tau Round the Gate Kuyatong Paba Wakat Kongset K JSC ko convener Laisram Ganesorna Haikibada Misi Asigi Matanga Lengang na CBI da Sinagani Haina Tatorum Laga, Nasi Fauba Tabak on Torokaba Ashina, Praza Miam Gipuninda, Hena Koshauna Bama Pohale. Asumba Langalangjil Putokna Bahonabagi Muhuta, Mara Labor Musing, Lengang Kankatuna Tamliba, Asigi, Nungyoba, Agenda Carino. Amadi, Mediagi, Machine Fauba, Mena Bahonabasi, Yamna Live Activity Haina, Magna Fondoke. Sinagani haidana Manipur police amasung Manipur Sarkar na haigraga kariging damakta ngasi bauda thama pharbau CBI da karigi sinade aduna Asia moine SIT semaga asengba adugumba investigation puthokani haidana hana oiramba adugumba ayo bau moine lakthoga torga ngasina amu hana dagi hena aranba chatharba SIT ga sugumba aranba investigation sing asina asaba investigation ge report ase thagalaga charge sheet aranba thagat pa sungya yaroi CBI da athopa matam da sinara CBI bu thigalan ga dabani haibase JSC amasung Manipur miyam gi kholaune amasung aikoi gi dimani aduga karigi namakta press media singi machin melibano aseng ba adugum laba media haibase press amasung media haibase society samaj asigi mingchen ba mingchen gi mami ado mami tahan ba sungya yaroi aseng ba do puthongna binamta media singna makoi gi mathau pangthorokpada Manipur sarkar na athing batham lagadi Manipur miyam amasung JSC na akan ba ihau kaya changselakani Manipur police ki tawo garinde Manipur police ki tawo garinde imsege bese garinde we want justice Nakalamaromda Jeshina ngasi fawbo sangchiliba khongjang asida lengang na pirakpa thajaba haibadi case asi CBI da sinergani haiba wafam lengang na nathaiduna thamlaga SIT na thigaliba gi report asida bebisana masa matanta sijabani haiba si miyam na thajaba ngamde CBI da sinabi
सिनबगे सब चाबा से सांग पुथोक्तुना लेबाक मियामदा खंगनगदबनी लोइनना तौफम थोकपा मथौ तौदबा मरि लेनबा ऑफिशियल सिंगदा लेंगाक अकनबा पाउताक पिदुना मतिंग थोकपा लेंगाक अमगे सकतम अदु फंगद्रि फावबा जेसी की खोंजंग असि लेप्तना संगसिन किगनी हाइना जेसी अगेंस्ट द मर्डर ऑफ निंगथौजम बेबिसना सनुगी को कन्वेनर बिना ना थादोरकपा चेरोल अमन हाइरकले चेरोल असिन मखा ताना हारिबदि मिहात पलोसिनदुना थमलगा विक्टिम की फैमिली दा हरासमेंट पीबगे थबक खुदकत लेपियु फाजिन ख्रवा जेसी की थौमी सिंगनसु खोंजंग असि खरा हेना कन्न संगसिनबा मियाम की पुनिंग चिंसिलकले हारेदना खोंजंग संगसिनबदा असोपन नंगख्रबा महिरोय अमदि लमदम असिगे खोंजंग लोइसिंग जेसी की माइकेदगे नुंगाइतब अमदि अवाबा फोंदोकचबग लोइनना असुंबगिदमक कथोपगी वाखोलनबसु थागतप फोंदोकचरी अमदि जेसीना मखोगिदमक अंगम मतेंग पांगनी नाकन मरोमदा ngarang bebisana misiga mari lenena semkiba जेसी अमदि CSO सिंगी मिहुत यावना फमकिबा मिफमना लेपना की वारेप की मतुंग इना जेसी की हनब लेतना संगसिलकलिबा खोंजंग की सरुक अमो इना पोस्टर कैंपेन चिंग बकयासु मणिपुर सिनबा थुंगना पांगथोंनबा थौरांग लोइरे मियामनसु असुंबा फंगद्रि फावबा हनब लेतना वाकन मिफम ह्यूमन चेन सेमदुना खलाव लावदुना खोंजंग लेपना संगसिनबियो हाइरकली महिरोय बेबिसना मिसिगी असिदा लेंगांगना लुमना लौदुना अकनबा मियेंग चंगद्रिबा करिगिनो हाइना हंगदुना मिहात असिदा चेनबा मियोइसिंग लेंगांगना अकनबा मियेंग थमबगा लोइनना केस असि अथुबा मतमदा लोइसिनबियु केस असि तराइना लोफम थोकते महिरोय अमगी पुनसिगी ममल लेंगांगना खंगबियु हाइना ऑल इंडिया स्टूडेंट्स फेडरेशन मणिपुर स्टेट काउंसिलना लेंगा की पुनिंग चिंसिलकली फेडरेशन असुगी सेक्रेटरी ना थादोरप चेरोल अमन हारिबदि मणिपुर की कासिन कोया पुनमक्तगे बेबिसना गे असुंबा लंगना लंगजिल पुथोकपियो हाइबसि मियाम अमदि बेबिसना गे इमुंग मनुंग गे अपामबने हजुक लेरिबा लेंगाकना मियाम गे अपामबा पीबा ngamdre हाइबसि हौरिबा इहौ इरांग असिना खुदमने असुकना इरांग हौर फावबदा लेंगाकना मियाम गे पुनिंग फाथबा ngamdaba केस असिबो नाथैबगी मोंगदा तौरिबा लेंगा के थौंग असिदा महिरोय लुप मैरा पाइबी CSO बेबिसना गे जेसी पुनमगना नोंग नोंगे असुम खोइसाउनबा हेलकले मरम असिना हारिबा केस असि सॉल्व तौबा ngamdabana मरम ओइरगा बन स्ट्राइक न सिंगबा खोंजंग क्या हेंगलकपगे मरमनि हारिदुना बेबिसना गे जेसी अमदि मियाम गी इहौदा AISF नसु अंगम मतिंग पांगबगा लोइनना असुंबगिदमक फेडरेशन असिनसु मतम सुपदा खोंफम सेना लेप्तुना मायोक यानबा सेम सादुना लै हाइरि हौजिक पाउगी मरखन अतेनबा ब्रेम तंग नोमिदसे ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯟꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁ ꯇꯧꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ब्रेक की मतुंगदा मखादा पाउ पिजरे अमरोमदा बेबिसना मिसिगे असुंबा लंगलांग लंगजिल अथुबा मतमदा पुथु हाइना तक्सिलदुना थांगमैबन लौरुंग पुरेल लैकाय पोलेम लैकाय अमदि तायो क्लब नसु खुयाथोंगदा वाकनिंग फम सथखे थांग केंद्र के इथिंग विलेज तसु इथिंग लैसा फाल अगापे चिल्ड्रेन जूनियर हाई स्कूल की महिरोई सिंह अमदि खुलसिगी इमाई बेल सिंह यावना लैखिद्रबी महिरोई निंगथौजम बेबिसना के असुंबा वायल पुतो उ हाइबा खोलाव गलोइनेना खुलसिगी लंबी थिंगदुना वाकन इन्फॉर्म सथखे हौखिबा जुलाई की 19 कांचीपुर लेबा स्टैंडर्ड रॉबर्ट हायर सेकेंडरी स्कूल द क्लास 7 तमलिबी महिरोई बेबिसना ने स्कूल की बोर्डिंग की कादा चिंगनियाई ओइबा मोंग द सिरमखिबा अदुगे असुंबा लंगला लंजिन पुथो हाइना मियाम की खोंजंग ngasisu hanba leitre ngasisu sekta makha lekai pana anige meira paibina sekta की SSC क्लब की ममांगदा वाकत मिफम सथखरे अमरोमदा मिसी असिगा मरि लेनना फगoi संगबम लेkai अपुनबा मेरा पाइबि लुपना सिंदुना इबदौ मोइरांग पोकपा कम्युनिटी हॉल दसु वाकत मिफम सथखे वाकन मिफम अदुदा सरुक याखिबा इमासिंगना बेबिसना मिसिगे असुंबा लंगला लंजिल मियामदा खंगनलो मिसी असि थमोय सोकना यानिंगदे अमदि लेंगाकना फाजिन खिबा जेसीगी मिहुचिंग कंडीशन यावदना अथुबा मतमदा थादोरखदबने हाइबा वाफम कया फोंदोनरखि चमनाबा दाबी तौरुदना कैसामपाट मुतुम लेकाय कैसामपाट लेमजम लेकाय दसु माइकाय अदोमगी मैरा पाइबी अमदि मियामना वाकन इन्फॉर्म सथखे यानिंगे बिबिसना मिहात यानिंगे मिहात पसेरा पीगरबनी मिहात पसेरा पीगरबनी बेबिसना मिसिगे असुंबा लंगला लंजिल पुथोकपियो मिहात पुथोकपियो हाइना दाबी तौरिबा जेसी अगेंस्ट द मर्डर ऑफ निंगथौजम बेबिसना सनुगी को कन्वेनर प्रताप लैसांगथेम अमसुंग एलांगबम जयकुमार अतै फाजिन किबा मिय खुदिमक खुदकता थादोकदबनी लोइना
बेबिसना मिसी के असेंग लंगला लंगजेल पुथो उ हाइदुना खोंजंग संगसिलिबा स्कूल अमदी कॉलेज के महिरोई सिंगबु टियर गैस अमदी मोक बोम कापतुना असोप नंगहनबा फु सैबा तौबबु मणिपुर पीपल्स डेमोक्रेटिक फ्रंट अकन मोंगदा यानिंगदब फोंदोरकले फ्रंट असिना थादोरक चेरोल अमन हारिबदी मिसी असिगे असेंग लंगला लंगजिन पुथो उ हाइदुना खोंजंग संगसिलिबा महिरोई सिंगबु असोप नंगहनबा मोक बोम कापसिनबा जे सिगी मियोसिंग फाचनबा हाइबसी सरकार गे असुंबा थौसिल नते सरकार नबु मिसी असिगे लंगला लंगजिन पुथोके हारिबदी करिसु लेबा नते खोंजंग संगसिलिबा महिरोइसिंग असोपन नंगहनबा अमदी जे असिगे मियोइसिंग फाजिनबसिना मिसी असिगे लंगला लंगजिन पुथोकपा नमगदौरिबरा हाइना हंगलदुना चीफ मिनिस्टर एन वीरेना बेबिसना मिसीदा चेनबसिंग लेमना थारोय हाइना मियामदा फोंदोकिबा अदु ngasiga thana numit 16 sure karamba numita thabak oina onthokadoribano haibsu miyamge achobo wahang ama oiri might is right ki thabak khutauda asumba purakpangam loi rule of law da investigation tobiyu khudakta bebisana misige langla langjin puthokpa ngamgani harakle bill poirei ithiva loop ki lising makhada tamilong district ki manung sanba थारोन केप यावना तोंगान तोंगानबा माहुसा लाइरेंबिना सेंबिरंबा फजरबा मफम सिंगदा ngasiदagi hongduna numit mari ni chumna chatkadaba yengchin khongchat ngasi ayuk manipur legislative assembly ki speaker y kemchana imphal da leiba kangla gi southern gate ge lamthakre lamthabagi thoramadu da saruk yakiba speaker y kemchana chatkadoriba khongchat asina tamilong district amadi tampaki isilin nausing gi marakta hena naksinaba amadi nungsi mari purakpa ngamlagani haibagi achet pathajaba lei haiki थालोन केप हाइबा जगह अदुदा कोई लई मखल लमा होबा हौरिबा लईसे ngasiदगी sei kaya ge mamangda sum newspaper cutting da pills na thenglagi budagi madu sangba yabagi labi ma ama thira kanda madu kareni it's model of discovery hai tare madu asengba puthokba gi khongchana mani masida kanogi koigi tamilong district da leiba praja singa madi tabak da leiba praja singa ani gi yamna nuksiba mari ama 이 공짜니 하나 담능이 रेखा मिसी मतंग सेमखिब जेसिना लेखिद्रबिगे इमुंग मनुंगी मतेंग पांगबिगी मुहता इमुंग द ऑनसिनदुना अवाबा पिबसी लाइबक थीबनी पुलिसना सथरिबा इन्वेस्टिगेशन असी तरे तरा थोंगना सथबियो हाइना रेखागी मचानुपी सरिताना फोंदोखरे ngasi manipur press club ta pangthokpa pamuisingga unaba amada saritana makha taraduna hojik JC ge convener oiriba asi matam kharagi mamangda ingkol ge wahogda imung manunga nungai nakhidaba miyoine thogdok asigi khudong saba lawraga yumpham yaudaba wafom kaya phongdokpa asi miyamna mihat asibo lana lawkinaba sinbaga pangkhakne JC ge miyoi ama police na wahang pahang sathaba matamda laikai miyam hupna chaliba karigino laikhidrabi imana leirol chanba matamda laikai miyam amata saruk yakidabane थोदोक थोपन नुमिता फंकिबा एविडेंस करा अमदी वापना साबा वखलदा लुपसिंदुना पुलिसना सथरिबा इन्वेस्टिगेशन असि पेंदे मियाद असigi matangda अनौबा इन्वेस्टिगेशन टीम अमदा सिनदुना असेंगबा अचुंबा अमा खंगननबा होनबदा मियामना mateंग पांगबियो हाइके साबा मराल सिरिबा असि खक्तनतना इन्वेस्टिगेशन से लोसिनबिगनु अतोबा माइगेसु तरे तरा थोंना इन्वेस्टिगेशन तहन बिबा दुनी अखोइना पामजाबती असिगा मरी लैनाना सेंखिबा जेसिना अवाबा तारबा अखोइगी इमुंगदा अकी अगहन पिबिरिबा असि थिंगबियु अदुगा लमदम असिकी सिविल सोसाइटी सिंगना मिसी असिगी असेंगबा लंगना लांजिन थिदोकपदा मतेंग पांगबियु हाइना हाइजनिंगी चिंगनाबा मी सिंग कस्टडी दा लौरगा इंट्रोगेशन तहनबियु अदुगा जेसिना अयेतपा पिहनबिगनु इमागी गोड्रेस उपुगी की थीबा फंखिदबाना मनुंगदा अखोइ पोट मांगलमनरोय खलुई अदुबो जून 2 पुलिस का यावना अखोइना सोदो फकायरगा मतुंगदा पैसा लाख मरी मांखिबजे खंगजखिबनी अदुगी प्रूफ सो अखोइ वीडियो दो पब्लिश यावजे हाइबा वीडियो दो अखोइदा लैजे अदुगा अमना हाइजनिंगमना पुलिसना चार्ज सि थागलाबदी बावागिदी दिजमनीगिदी ट्रायल तौनबद मान एविडेंस लैते हाबदो आइना तौनजरनी अखोइना पामजबदी मिहाथिना हलमिबा इमासिबु कमाइना हलमिनो कनान हलमिनो हाबदो असेंगबदो पुथोकपिद्रिङाइदा केस सोल्यूशन बिगनो International Youth Day ge thorom malemgi mafam khudingda pangthoknabagum ngasi manipur dasu manipur people's party na sinduna transforming education haiba team da jam hall da pangthokre manipur gi ningthau laisemba sana jawba MPP gi president oinam jogindro singh MU gi ex vice chancellor professor Nanda Kumar Sharma na mathangsina chief guest president amadi guest of honor oina saruk yaduna pangthokiba thorom maduda masing yamlaba naharul kaya na saruk yake
thoram adu da wangang laduna Manipur gi ningthau lesem masana jobana ngasi gi thoram asi maroina hojik Manipur da hiram khudimak ta soksilakliba ngamkhai kasilakliba ipai puna thambiram laba pukai langaising asibu mangsilakliba kya asi haurakliba naharol singda khanghanabagi pandam da pangthokpani lamdam asigi haurakliba naharol singbu maribak nungsibagi wakalon chenhanduna maribakpu masak muna khangalabadi leiriba issue sing asi kokhan bangamgani haina Manipur gi ningthau lesem masana jobana haike wana khali ekhoi leibak sina natraga ekhoi matam gi lenga pasingna ekhoi damukta adu tawbidre ada tawbidre adagi ekhoi si adu ware ada tawre haina mina torokpa ngakte khon ngai gali aduga masig onna taina bada ina haijaningi youth singda masigi mahuta ekhoi amamamna youth amamamna matik chawa adu mamari bang nusiba adu youth amamu waraga ekhoi amamamna irei ba ki damukta ekhoi ni hingai sida kari tawlam sige masak thokpa haibase masig naharol singna masig wakalon si lahan janingi aduna siguma thawlamase ekhoi Manipur gi mafam atai da su paksana matung da sinma ngamdana ekhoi gi youth singse mikap thokpa oirasanu haiba wafam si thamjaraga ai matang swade tenjari Amaromda MPP ki President Oinam Jogindrona lamdam asida leiriba thabak phangdriba naharol sing asibu karamna transform patogduna Manipur bu chakhotpa khunai ama semgane haiba wakhalon amadi hojik senthok lambi leitabagi awaba mayonariba punama asi kokhan bangamnaba naharol singbu semgatpagi tangai fadaba lei Manipur da leiriba naharol sing asibu maribak nungsiba amadi maribak ki damak kathokpa ngamba naharol ohelabata hiram khudimakta Manipur da afaba oirakani maramaduna ngasigi naharol sing asibu wakal tahanduna afaba miyai ama ohenabagi pandamda ngasigi thoramasi pangthokpani haike Bharat se masi unity in diversity da akhoi yumpham morga likhatpanina akhoi tasenamak Bharat se masida akhoi su achouba saruk ama land share ama lorga akhoi dagi su achouba phida ama Bharat ki parliament lobu yagni haiba poto madu bhawba akhoi youth singda madugi awareness ama aduga madugi transforming toba education da transforming toba sigi wakhalol se akhoi MPP na pinam gidamakta ngasigi International Youth Day 2019 based on education transform haiba pose masida yumpham morga akhoi ngasigi session se akhoi pangthok chabani Deputy Commissioner Nita Arambam IAS na Bishnupur Police Station da Child Friendly Police Station na mangasi hangdokre. Tharmadu da saruk yakiba Bishnupur District Police ke SP Hobson Sapam na nauna hangadoriba Police Station na sina tawdoriba thabak sing hanagi Police Station singna tawri. Aduga angang singi friendly oinabagi police personnel singna khangdaba yadaba kyasu lakli haike. Athoiba mithunglen gi oiba warol da DC Nita Arambam na angang singi case paigadaba oibana staff singi tonganba haisingba leitaba yaroi. Aduga masina angang singi tholakadaba case kaya loishinbada achoba mating oiragani haike Nares Kumjala singani tara ising thumjinduna low lokpa yakidaba fayengi lokpham singi compensation pigani haina lengak na thajaba pirabasu ngasi fawba pithok pidre haina fayeng area lomi loop ki president ningthogjam tombana phongdokre ngasi major khulda leiba Manipur Press Club ta pangthokpa pawmi singa unaba amada tombana makha taraduna lisingani tara ke lok palamdai matamda isau thoktuna lokpham kaya isingna thumjin ke isingna thumjilaba lokpham singi manungda pari kunmuk ka hena sokudagi sahi asimaki December 15 da Chief Minister gi miyam gi numita unaraba matung March 15 da mari leinaba official kaya laktuna spot inquiry tawkiba laikre adumapu ngasi fawba karigumba amata fangdana leiri haina pendana phongdokhe ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟꯁꯤ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯇꯩ ꯈꯔ ꯊꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥꯒꯠꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯇꯥꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯌꯥꯕ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅ ꯐꯪꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯐꯪꯈꯤꯕꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯦꯆꯔꯦꯜ ꯀꯂꯥꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ All India Students Federation AISF Manipur State Council ge Manipur Humdoi Suba Mapok Kumon Palan Thorom ngase Irabot Baban da pangthokre
थोरम मदुदा सरुक याकिबा CPI Manipur State Council के Secretary L Sotin Kumarna निंखा तमना लेजरम लबा लमदम असिगे निंग तंबा हजलहना बहोनबा मणिपुर यूनिवर्सिटी लिंखना बहोनबा मणिपुर की लोलबु निपाल सुबा शेड्यूल द चन्न बहोनबा सेंट्रल यूनिवर्सिटी लिंखनबा संचिन किबा खोंजंग कयादा AISF ना अचौबा थौदांग कया लौदुना लाखे मसिदा सुनतना कंगलादगे असम राइफल्स लौथोकपा यावना लमदम असिगे इशू कयादा अचौबा थौदांग कया लौदुना लाखे हाइखे सेंडोंग लेबो कारबार से अंगांग लोन बनी छात्र लोन बनी ngasi समाज ने मसी थोली बसे ngasi सरकार से मरब दुना कोई AISF ना कुमना खंडर बतुंगा सरकार ने लौलिबो फी मदुदगी खरदंग हेंगलगसु मरम चादर चावल चावल फी लोल बसे ngase मसी यारोय हाइदुना एकोय अकन बदलोन तो बताय ngasi जी प्राइवेट स्कूल पुनमक्ता मखन कयागी सेंदा लबिन ngaurदना सेंजाव पायो मियोय कया और पदगी मियाम दो मखन कयागी ताही दबा होई दबा अदुबो वा पाव कया तारी बेबी सना वाथो अदुबो स्टैंडर्ड अबाउट स्कूल अंगांग लिसिंग कया तंबा अंगांग ललोन स्कूल से मसिद ngasi अंगांग सिबो वाथो अंगांग हाखो वाथो ममा दो वाथो कया लेजिबो वाफम अदु लेना अतै स्कूल कया मदम अदुबो ताही दबा कया तारी कया सिनसे AISF ने चेक को बताए अकल में दोलर किया तो बताए लड़ाई किया तो बताए ठेंगा बताए पाउगी मरकथन अतेन बब्रे मतंगलों में से India's favorite salon and spa now at Imphal. Our services are haircut, hair straightening, global color, body spa, hair spa, waxing, threading, facial and treatment, hand and feet care, makeup. Body massage. Studio 11, Salon and Spa Imphal. Look fabulous. Fitness World Building, Singzamai Mathak Chongtham Lekai, Imphal West. Phone number 0385 2440 ब्रेक में मैम तराम नौसरी मखाताब पाउदा मणिपुर हौजिक होंगलक्लिबा इंग असागी खल असिबु कलहोंनबगी तमक ngasisu lamoi khonangkhongda leiba Trade and Expo Center da usara kya thakre haukiba August 5 da Trade and Commerce Minister TH Biswajin hongdokiba usara thabagi thoram makha satharak boina Trade and Expo gi contractor amadi subcontractor singna punduna sathagiba u thabagi thoram aduda punna usara chanirom thakhe ngasigi u thabaduda Manipur da Hongon Mutki Gidoraba, Samba, Haimang, Manahi, Agurna Chingba, Usara Kya Thake. Nasiki Thoromaduga Mari Lenana, subcontractor, Nomekapam, Binod Kumarna, Hozik Manipurda, Sabi Sang Hengalakpa, Nom Chudabana Chingba, Tenariba, Awaba Singase, Tungda Karada Orebasu, Hantana Bagi Pandamda, Nasiki Utabagi Tabagase, Pantopani Haike. Laiba Kogi, Hong Bakoi Manipurasu, climate change ki Hong Pasidega Koi Kitang, Kanjanaba, Koi Honorable Minister. Si thongam be chojina mana instruction pirak padagi aikoi contractor sing pullaga aikoi mapam sida koi uchar sing tharasi hayeng tungda soi da ba jaga sing yenga aikoi na akoi ba sidang tharasi akoi atai mayam ama paikhalak da ba mayam ama leram basu ya ena khalaga koi akoi ba si matai doina thajabani koi uchar chani muni mamang da honorable minister na suma pam sida su uchar khara tharmai paw dum mayam tawmani adu koi minister gi instruction da koi kitang Ujachani Mutang sum Tajabni. Malem gi oina mahausa gi khal kaitharakli basida ge kharadang oirebasu kannabagi pandamda Rashtriya Swayam Seva Sangha RSS Imphal Jila ge minyang makhada Seva Bharati gi thomi sing ngase Imphal gi Kangla Laifam Lenda usara chanirom thakre Seva Bharati gi thomi sahum romna saruk yaduna pangthokiba thoramadu August 9 athokba singi numit palan thoromga mari lenena pangthokpani haire amaromda Lions Club Imphal City United na Phayeng Leadership Club amadi Phayenggi miyam ga loinana ngasi phayeng dasu usara chahum lom thakre Kumza lisingani tarani panda CSO Nipana Pulaga Semkiba Justice Committee on Anglo-Manipuri War 1891 Martyrs and Freedom Fighter of Kanglipang na sinduna lakliba August 2 Patriots Day gi thorom pangthoklagani haina committee gi cherola man hairakle cherola sina makha taraklibadi Kangli Puari gi tangkak amada thokiba Anglo-Manipuri War 1891 loikraba matungda British ki tribunal na sibigi cherak pikraba athoba singi sahi chamaga kunipan lak surakpa
ngasigi mirolna matamdugi marebak kannabage lanjaw aduda thawaina pontha pikraba sakhanglaba amadi masak maming khanghodraba amasung mirai bakta loi thabikraba ningtam lami punamaki mafamda hekalet kat tambage asam mathoram ama Manipur Press Club ta pangthoklagani marebak kidamak thawai kat kiba athoba punamaki mafamda hekalet kat tambagi thoram masida civil society maira paibi imai ben mairoi lup amadi irai chapunamangna thoram masida saruk yabiyo hairakli Independence Day thoramgi mangwainana Manipur Police na lokhalakpa section thoramgi saruk amo oina Imphal East District Police ki additional SP operation TH Krishna Tombi gi minyang makhada Imphal East District Police Commando gi kangbu amana Imphal East ke Hawki Bank amadi Mahabali Kabui Khul gi akoibada operation sathakrai ngasi ayupung nipan dagi hawduna sathakiba operation aduda chawrakna yumthong humudra maruina varagi yumsingda changduna thibo humgi thabak sathaki maduda chingnaba mi ama lokhalaba matung makhatana masak khangdoknabagi damak Porongpat Police Station da sinakre hairi Nakalamoromda Thawal District Police ke SP gi minyang makhada Thawal District Police Commando amade nupi police yauba Thawal Police ke apun bakangbu amana ngasi Thawal wang matabada thibu humgi thabak sathakre maduda nupa marifudra manga amade nupi humpu manga masa masa ge saktak se putho onduna masa khangdokhe adum oinamak thoidokpa mipa mipundi yaukide hairi India ki humudra humdoi suba Independence Day boycott tawbaga loinana total shutdown lauthokle haina aina thingkraba lalulup Kanglipa Communist Party Military Joint Committee ki Department of Publicity and Propaganda ki Secretary Ningtham Mangangna thadorokpa cherol amana hairakle cherol asina makha taribadi Kanglipa asida puna khundaminariba indigenous Kangleisa singi culture amadi tradition da longnam lam thak haiba fataba lalong tawduna ta leiba manaton sangba colonial Indian singa aikhoiga karigumba hiram amatada manadabana maram oiraga makoiga aikhoiga amato oina khundamina ba haibasi oithoktabani isinga thawga punsin ba yade haibasi miyamna su hena loksing leirabani maramaduna lakliba August 15 da pangthokodoriba India ge humudram doi suba Independence Day gi thoram asi lup asina boycott tawbuta natana pung 12 ge total shutdown tawre total shutdown asi ayuki pung 3 ge numidang wairam pung 3 phawba chathagani ngasigi nahat piraba tangdu leita darba khunai asigi hayingi mirol gi damak ngasigi mirolna wakhal taminaduna amato oina loilam leibak India ge Independence Day celebration asi kangleibak asida kundariba yelongmi kangleisa singna boycott amadi total shutdown asibu mapung fana sagotpiyo haina appeal tawrakli boycott amadi total shutdown asida ana ayek lining laison mai ising amadi electronic and print media gi mari lenaba thabak singdi komthokani hairi Nakalamoromda HNLC, KCP, KLO, KYKL, NDFB, NLFT, Amadi, PDC Kenasu, Lakliva August 15 da pangthokodoriba Independence Day gi thoram asi Western Southeast Asia, Asia lamdamda ban tawbagaloinana hairiba numit asigi ayuk pung 3 tage numidang wairam pung 3 fawba total shutdown lauthokre BSF sector headquarter gi lising makhada chamaga tarahum doi suba BSF battalion paring naina satharakba civic action program gi makhada ngasi battalion asige commandant Hidam Subona Santipur Kwakta amadi Torbung gi khunja singda solar street lamp sing yenthokre solar lamp sing adu ningthaukhong ward number 2 gi ward member AK Iboyaima Kwakta Sepla Gram Panchayat ki member Nasir Ahmad amadi Torbung Gram Panchayat ki member Malembida Kusinaki Tuan Bamufam Singda Pangtokiba Thoram Maduda Battalion ki Deputy Commandant Drup Amadi Inspector Satan Narayan Su Sarukyaki Samaga Kunipan Suba Patriots Day na lakpada Manipur Lenga ki Works Minister TH Biswajina Miyam da Yaifa Pagdel Pirakli Lamdam asigi Miyam na kumza lising amaga chanipan Marifudra Mathoigi Anglo Manipuri Warda Thawai na Pontha Pikraba Athoba Ipai Pusingi Kathokpa adubo Aikhoina Kaufam Thokte Amadi Motinadabadage British Loilam gi makhada laikibani haibasi aikhoina kauroidabani hairaduna athobusingi numit lakpada furup ki khenaba thamdana amato oina punchinduna ningtamba amadi apunbagi saktamda singnarakpasingi mayokta leminarasi hairikli sahi khudingi pangthokpagum chamaga kunipalak suba oina lakliba August 16 da Manipur image ningtamba ngaknabagidamak thawaina Pontha Pikraba athobusingi mafamda Sradanjali Katpa Thoram Patriots Day Manipur Pradesh Congress Committee na sinduna Congress Bhavan dasu pangthoklagani haina MPCC gi cherolamana hairakli Thoram asida MPCC gi President Gai Khangamna Sabapati oina saruk yagani loinana Thoram asida CLP gi leader Okram Ibobina athoiba lengbirakpa oina saruk yagani hairi Ramlal Pal Higher Secondary School Imphal da Computer Science ke lecturer oiramba Lampolakpam Hector Kumar Sahi Nipumathoi Apokpa L Maniton Singh Pisumthong Oinam Lekai Imphal na ikhangkhangudan laikidabada Manipur Government Higher Secondary Lecturer Welfare Association Manipur na awaba phongdorakli
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯅꯪꯂꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ Senapati District Students Association SDS and Senapati Government Aided Junior High School bu Mapung Fava High School ama ohenaba mamangda Senapati da pangthokiba cabinet mifamda memorandum pisinduna taksinkiba adu thabakta onthorokdaba bu yamna kana yaningdu phongdokre SDSA gi loisingda pangthokiba paugi mifam amada President Kaikho Hobson Mauna hiram asigi matangda Education Minister ga kayarak hana unaduna wari sanabada Senapati asi Mapung Fava High School amata leitaba district headquarters amani haina Kanganduna minyang sangbinaba haikrabasu singthaningai oiba thabak amata paikhalakaba asi laibak thibani haike Vice President James Hauna haikibada district headquarter asigi akoibada revenue village kunthra nipan da leiriba imung manung anambana lairabagi pankai makhada leiba ngaktani haike Meeting held at Sanapti. The Sanapti District Student Association has submitted a memorandum to the Chief Minister of Manipur regarding the upgradation of Sanapti Aided High School to a full-fledged government high school. We have met the Education Minister several times and have requested him. Sanapti is the only district which does not have a full-fledged government high school in the district headquarters. There are 38 revenue villages with more than 1 lakh population in district headquarters, out of which majority of the families are below poverty line. Therefore, full-fledged government high school is a must for the district headquarters. SDS agi General Secretary Pungmakna Palibangai asina maram sana taliba demand bu thoksadana laithokpa ase tokpiduna lakliba nongjumi famda puthoktuna lokhatpa yaba khongthang lokhalak trabadi democratic oiba khongjang sangsilagani haike time and again, but government seems to be paying a deaf ear. This time, we are expecting something good from the 26th August Assembly. Otherwise, we will be forced to take up democratic agitation, and the student activists and the office of SSR will be sorry if we take up any course of action. Paugi maraktan atin babre matangalong minase. University Visakhapatnamda BSc Nursing amadi MSc Nursing in NPCC gidamak female candidates singna admission to bibi yaragani. Campus manungda masagi hospital leizaraba medical college ni. Room amada mahiroi ani khaktamak leiba lift facility yauraba amadi yamna hygienic oiraba hostel yauraba campus ni. MSc Nursing the admission fanglaba mahiroi singda tha khudingi stipend oina lupa lising tara fangani. Tuition fee structure BSc rupees 30,000 per year. Food and accommodation rupees 45,000 per year. First to 4th year same fees. MSc Nursing in NPCC fees rupees 1.5 lakh per year. Food and accommodation rupees 45,000 per year. Eligibility BSc class 12 pass, physics, chemistry, biology and English 60% in aggregate. Manipur gi mahiroi singi oina entrance test yaudana direct admission tobiba yagani. Subnataki seat taramanga khaktani. Akupa marol gidamak contact tobirau Educare Zone near Bosem Babupara, phone number 60090622261 natraga 87940262277. Breaking matungda makata pa pawmong pijari. Loktak project pump number house number 1 da laiba amata ngairaba transformer haukiba July 15 dage sakiduna LLI law canal singda ising people leplakpa adu nauna semjinduna ngasidege amuk mathau haukhre. Manipur Pollution Control Board ki Chairman L. Radhakishore gi mityung makhada Bishnupur Kendra BJP Election Campaign Committee amadi Kaino Gram Panchayat na kanna honaduna transformer asi semjinbagi thabak chatharkhibani. Election Campaign Committee ki Chairman N. Sana Jaubana Pump House asida Water Resources ki Minister amadi Chief Engineer Nongmata yengshinba laite table da chawduna leire. Manipur ki Chief Minister na anoba transformer amba leinaba che irakre. Che du department da submit tawkhrabasu thabak oina onthoroktre. Hiram sida Chief Minister na ahen mining changbiyo haiki. Kaimba matiang da pangspeke ko masi ko yam ikai ningai ni. Sila nai nete praja gini. Mikap thopiro. Teban le phambil veribo officer sing laga chiyang biyo ba. Hotel su department nong ta sida mantri lakte. Lakte no mo chikiti lami ko wa kha nganga mi tawni hal mi ujbok tawde. Koi pien de ba.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯔꯥꯎꯛꯇ ꯄꯨꯈꯤ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯖꯦꯝꯁ ꯃꯦꯀꯥꯅꯤꯛꯁꯤꯅ ꯁꯦꯝꯍꯟꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯄꯣꯁ ꯇꯧꯔꯤ ट्रांसफॉर्मर सेमजिनबदा हक्थेंगना यावबा कैनो ग्राम पंचायत की मेंबर अजितना ट्रांसफॉर्मर असी सेमदा डिपार्टमेंट की से लेतबना एमएलए एल राधा किशोर का तानरगा कैनो ग्राम पंचायत ट्रांसफॉर्मर असी सेमदा चंग सेनफम सिंह पुथोक्तुना लागले डिपार्टमेंट की माइकैदगी स्टाफ सिंह अहिंग नुंथिल खंगदना सेमदा सरुक याबिरे अदुगा इसिंग पीबा हौरबना केनेल की खोंबालदा मरक्ता हुतुना इसिंग मांगहनबिरगनो हाइखे मरम ओइरेगा जीपी की कैनो जीपी की साइडगी अखोई पैसा से ट्रांसफॉर्मर सेम्बगी ममल असी हौजी फो 97,000 सुमाइना तारी अदु 20,000 अमदी अखोइन एडवांस ओइने पुथोय हेरेगा जीपी कैनो जीपी ने पुथोय हेरेगा पिजरी मरबद सिनरिबि इसिंग असि लेमना मांगदनबगी दमकता अखोइगी दरकार लेबा इसिंग असि लौहरगा डिस्प्यूटरी कांगुसिंग फुलिबा मफमसिंग असि मेंशन बियु हाइबसे आई मियामदा IRA College of Teachers Education Wangjing Sinduna Transforming Content into Process for Social Change Haiba Hiramda Thasigi Nipandage Institute Asigi Holders at Harkiba Numit Manganigi Workshop Ngasi Loishin Kray College Asida Tamniba Bed Training Singbu Lamdam Masigi Masak Naiba Mating Laiba Amasung Mathau Masak Khangba Oza Mamam Ohenaba Pandamda Workshop Asi IRA na Sahi Kudingi Pangtolga Lakpane Ngasi workshop loishin bagi thoramda National Council for Teachers Education Bhubaneswar ge member Professor N Rajmohan IRA Group of Institute ke principal Rajiv Kumar Narengbam Manipuri University ke Professor TH Ratan Kumar Supreme Court ke Hanagi Commissioner Dr Mahavir Jain amasung DD News Imphal ge Assistant News Editor CH Birendra na Chingbasingna saruk yakhe thoramadu Professor Dr Rajmohana afaba mahiroi afaba khunai ama semada oza singgi thodang yamna chawi Quality education lairaba matamdata saukhatpa iramdam ama semba ngamgani haiba wafam sing phongdokhe Academy of Performing Thawbalna Sinduna Thasigi Taradagi Hauraga Numit Humni Chumna Thawbal Mela Ground Satharakpa Ahanba All Manipur Multilingual Dance Vocal Amasung Instrumental Music Competition Lising Taramapan ngasi loishin kray Makong mathang tarba singda mana matum su yenthokray ngasi loishin bagi thormaduda wangangaduna Manipur University of Culture gi Registrar in Charge Dr L Surjitna Ipai Pusingna Thambiramba Mamal Yamlaba Nat ki oiba Kala Sanskriti gi masak sing asi hena sakhot hanaba aikoi puna hotnaminasi Academy of Performing Arts Thawbalna handak numit humni gi oiba jagoi isai amadi pungi festival ama Manipurda hanbo ina pangthokpa sina lamdam masigi haurakliba angang singda makhoi gi nungda leijariba talent sing adu miya mangda uthok hanabagi asobu khudong saba mampire masi puning thawaningai ne asigumba festival sing atopa mafam singda sinba tangai phade haike Bharata Library ge ihau sagat kiba miyamna Father of Indian Library Movement haina khangnariba Dr SR Ranganathan ge chamaga kuntaret suba mapok kumon palan thoram ngase lebak sin bathuna pangthong bagum Thawal district ke khangabok talaiba MMRC and Unity Park ta su pangthokre palan thoram hogdokpada library gi mapa Dr SR Ranganathan ge mitamda hailai katuna ikai khunaba utki thoramadu Minister Karam Shyam na hai school college amadi lanai club organization singi sanglenda library thamduna Masidagi aikoina kanaraba wakaloksing kya loksali asigumba mioiba khunai kanaraba wakaloksing gi pukai lingkhat piramba Dr SR Ranganathan bu aikoina kaufade loinana mahakpo aikoi khudimana ikai khumna phamtho I haiba wafam thamki Directorate of AUG की National AUG Health Mission की Public Health Outreach Activity Program की सरुक अमोइना State AUG Society Manipur निसिंदुना नोंमगी ओइवा फ्री हेल्थ कैम्प अमा ngasi Tamenglong District Headquarter की मनुंग संबा खुंजाउदा नोंमगी ओइवा हेल्थ कैम्प अमा पांगथोखरे कैम्प मदुदा चौराकना मियोइ 550 रोम लायंखी अमदी लेमना हिदाक लांगथक सिंगसु यंथोखी All Assam Manipuri Students Union Lakipur District Committee ki lising makada lepalaitana social service togduna lakpagom handak sahigi oinasu chamaga konipan suba athoba singe ningsing numit kamari lenana kasarge manungsana leiba Lakipur Kaithel gi mayolda leiriba athoba ti kendrajit ki mitam amadi akoiba mafam sing ngase All Assam Manipuri Students Union gi thongmi sing na sit sengkre chawrakna loop asigi mioi 15 mungna social service aduda saruk yakhi Masida sunatana loop asina thadrokpa cherol amana hai madudi lakliba August 12 athopa singe ningsing numit asida su All Assam Manipuri Students Union ge thongmi singna mitam asida hekaleka tamduna ikai khunub utkane maramaduna ayuk pung 10 taba matamda miyam punumak thopiraktuna mitam asida hailei amadi maira katpa yauminasi haina lebak miyam amadi mahiroi khunai ge puning singsilakli
Moirang Kendra gi manung chana leiba kwakta da Islam lining chatpa singe oina ingna chikna panba jati khuding nungsinana leimina ba sakot palamdam ama oina ba kwakta da leiba Masjid e Abu Bakar da yauna punna Masjid kunipan da itkena mason kre dharma gi oiba lusingba sing yauna ngasi ayuk tongan ba Masjid sing da satuna namason batana tana tongan ba furup sing gi isele naw sing yauna punna chaklen chamina ke All Manipur Nupi Marup Kurai Area Committee gi conference tha sige mapanda pangthok re haina lup asige serol amana hairakle serol asina makha taribadi mifam adu da haukiba sahida Nupi Marup asina taukiba thabak thengnakiba issue kya gi matang da maroina National Food Security Act 2013 gi matang da kumna khanaki wangang kiba singna Bharat Sarkar na Lairaba singidamak ahongba mamalda pirakliba seng asi aikhoigi lamdam asidade matam sana pigadaba chengi sang suna pidaba asi ekna piriba guideline gi wangmada mana tawningba tawribasi tahondanaba mari lenaba authority da haijaba hainasu phongdongnake mifam aduda social worker RK Amusna El Lala amadi Kurai Area Committee gi president NG Hemanta Kumari na athoiba mithunglen sing oina sarugya ke loinena mathang sahigi thaupugadaba miai kunthra mangana saba area committee ama semaga loinena ningthaujam Premilana secretary aduga Hemanta Kumari na president oina khanke hairi Jiribam Municipal Council JMC Jiribam na sinduna haukiba sahi 2019 gi September 18 da Chief Minister N Biren Singh na Jiribam da laktuna sanga biram kiba juri ima kaithel ngasi sit ki lottery tawduna platform phamliba ima singda magi mafam piduna juri ima kaithel platform phamba hokre ngasi gi thoramadu da Food and Industry Corporation Limited ki vice chairman K. Sarat Kumar, JMC ki chairperson Sagapam Santi Devi amadi vice chairperson S. Wangoi Sana yauna jiri ima kaithel gi damakta kaithel lairembi ima khoiramduna kaithel asida phanggodoriba ima singe sit lottery tawduna magi sit khusinake ngasigi thoramadu da sit chani ga mari rom platform phambi ima singda khusinake hiram asiga mari lenana Food and Industry Corporation Limited ki vice chairman K. Sarat Kumar na Manipur ki chief minister N Biren Singh na chief minister oiba sahi ama fabaga Manipur da lairiba district pumbada ima kaithel thamdaba yade haiba warep ama logduna Manipur pumbada ima kaithel amamam sakibagum jiribam da su saba loiduna chief minister masa laktuna jiribam yam da khusinara kimbani adubo toilet complex amadi ata infrastructure khara loidabana maram oiraga matam khara ngaiduna lakpane adubo chief minister na tha asigi manungda loisinduna miyam da sinagadabani haibadagi loisinduna lairamba thabak loisinduna ngasi miyam da sinabane Manipur da lairiba ima kaithel asigumba amata malemgi atai mafamda leite haiki Independence Day haibadi 15 August ki mamangda jiribam ki ima sinda asim ima kaithel se sine haina kaithel da ina sikna bandudana masa gi sethok lambi tanbadana tana imu manu ki maintenance to mati pigida da sum ima kaithel se Nakalamuramda platform phambi S Santirani Devina ima kaithel asi sadringai dadi nongju nungsa marakta yamna wana ima mayam asina kaithel phamnam ke Jiri ima kaithel sagani haiduna hanagi dukan sing tugairapodagi yamna wana amadi yamna chinna matam khara phamlam ke adubu chief minister N Biren Singh na sanga biramba jiri ima kaithel asida ngasidagi phamba phanganbiba asida apenba poi haike na sangka birame akhoi ima jiribam gi ima kaithel je adubu yam nuaira na hangai nungju nungsa khaktana akoina khallaga kaya wana phamjare ado hauti anauba ma makoina thuta kanoda tibado bazasi thukai badagi sindiba mafam du akoi yam wana ngari marakta hun wa ba gai morong makup thon bang kai ga adugi do akoi je kano taw paugi marakta naten ba prema tangalomine Welcome to SRM IST Delhi NCR Campus Ghaziabad, India's most trusted educational institute. Be a part of success and let's go. Break matung da mayam taram nok chobog lenana makata pa pawbijari
Vaishnab Singh Khwaidagi Maru Oiba Kumhai Ama Oiriba Nongju Tha Matamda Krishna Radha Anige Nungsinaba Amadi Afava Leibak Lehau Oigani Haina Thazanaba Adugumlaba Kumhai Julon Jatra Ngasi Jawaharlal Manipur Dance Academy da Sinduna Academy Asigi Auditorium da Pangthokre Thoramasi Haukiba Sahi Mangataruk Rom Asidagi Hauduna Academy Asina Pangthoktuna Lakibani Kumhai Asi Rajasri Bhagasyandragi Matamdagi Haurakiba Kumhai Amani Haina Art and Culture gi Retired Commissioner RK Nimai IAS na ngasi Jain Manipur Dance Academy gi mandapta pangthokiba Jolon Yatra Festival adu da phongdokre mahna makha taraduna academy asina sahi khudingi festival asi pangthokchabagi maramdi Vaishnab Singh gi nat ki oiba thabak thoram sing asi tapna marai chai tharak pasina hanagi masagi oiba asengba mawngda isai saktuna pangthokpani kumai asida nupa pala amadi nupi pala anina isai saktuna isorda kachabani haina phongdokhe janaramba Vaishnab ki tradition sing masi sum chaithar marai chaitharak pa sum kairak pa hongdok pa tawasi hanagi yamna pure form da madagi perform ji tawna ba na tawbani sidai sida nupa palama nupi palama Manipur ki naha oiba masin tongkhlei ba artist koi sankirtan ge artist me amna perform to biba ninga sigi sidai sida ani se nupa pala lorga nupi palama tawraga sanajaga da ba kumai Laishram Mani Gaura Sangeet Academy Thobal Wangkhemna Directorate of Art and Culture ga khusamna duna Thobal Wangkhemda leiba Kakching Tabam Surjamani Sharma gi mandopta sahi asigi Jolon gi thorom pangthokre haina Academy asigi Secretary M Naraharina Thadorok Pacherol amana hairukli Cherola sina makha tarakli badi Jolon gi thorom asduda Huyan Lalong Manipur Thangta Cultural Association gi Director K Sanathoiba amasung Academy gi President Laishram Syam Kesorna athoiba lengbirak pasing oina saruk yake Athoiba mitunglen gi oiba warol piraduna ke sanathoibana academy asuna matam gi oiba mamangai degi mirol kyana chawkhatpa khunai ama semnaba dharmana piriba pautak singbu miyam da khangana ba honariba asi thaga tabangam loi haike thoram mapugi oiba warolda el Syam Kesorna ahal oiraba nupi singna jolol isai saknaba matam mangna nungtigi academy asida lakpiduna thawai yauna tamjaraga isai saknaba honaba adugidamak thaga phongdokki hairi Jiribamgi Gaukhal Karong JT Rota Nauna Sapalo Reba Nikhil Bishnupriya Manipuri Youth Association NBMYA gi office ngarang Jiribam Kendra gi MLA asabodina miyam da kusina krai Tarom aduga mari lenana Boro Bekra subdivision gi manung dalaiba government school gi matang da su khanene ki loinena NBMYA na paikalakpa social development education OBC ga mari lenaba thabak singda MLA gi maikaidegi angam mateng pangani haibagi thajaba su piki Howsing amuk sana bagi pau pangwigani. Bodybuilder Association Thawal na sinduna taruk suba Mr. Thawal amadi ahum suba Men Fitness Bodybuilding Championship lising nitra mapan ngasi. Ambagi midyang makada wangjing dalaiba Unique Children School gi auditorium da pangthokre. Sanaroi kunna saruk yaduna category ahum thongna pangthokiba championship adugi senior category da Royal Fitness Academy Thawal gi Longjam Pradeep Kumar na ahanba mana lauki junior category gi oina KV Gym Thawal Nongangkhong gi Nongthongbam Sadanandana ahanba mana aduga Men Fitness category da Royal Fitness Academy Thawal gi Singkhai nganba athopamna ahanba mana lauki Sub Junior Amadi Cadet Boys and Girls ke Kunumdoi Suba State Level Judo Championship lising ni tramapan ngasi lotion kre. Kuijam Yaima Memorial Trust Amadi Manipur Judo Association na sinduna Kumalam Park Indoor Stadium da satharkiba Championship aduda Manipur gi tuan ba unit ni pandage sanaroi chamaga yangkai marina saruk yaduna athoi hantana ke. Ngarang dagi hogduna sanga ngai community hall da satharakpa tararak suba state level amateur Muay Thai championship lising ni taramapan ngasi lotion kre. All Manipur Muay Thai Lover and Players Organization na sinduna pangthokiba championship aduda category mari thokna khaidokpaga loinena punna sanaroi chamaga kunna saruk yaki. Ngasi gi lotion bagi thorom aduda CRPF ki Director General Irungbam Lokendro Ningthogjam Babusau Manipur Government ki Finance Secretary Ayakpam Dayananda Singh na athoiba mithunglen sing oina saruk yaki.
Hojik amung ngasi nungtil da phone kiba Manipuri pause singjige maruiba pawmuk pani minase. Kanglaipak ki maira Fajan Kibasing Agastara mangagi mamang da thadoktrabadi Bharat ki ningtab banumit ki thorom saruk yaroi Zekishan Inglising ani kun fawagi manungda Imphal dagi Guwahati chatpa pung nipan dagi hena changhandana bahonari Ratan Kumar MLA Zekishan na miyambu lana lamjing lai Jotin Paugzel Manipur dasu Idul Adha harok tayamna pangthokle kathokpa haibasina pumna makke athoibani Governor Tha asigi tara mari fawagi manungda Fajan Kibasing thadoktrabadi Independence Day saruk yaroi Zekishan Bebishana misi sara henbagi khongjang changsilakadori Pandam Library Mapa SR Ranganathan gi mapokuma Mahiroi singi asengba marupti Mama Mapani Karam Syam Aigi kendro gi miyam na jail da leiraga Aina India gi Independence Day yauduna leiba yaba honade Zekishan Ngasi mi hatlaga hayeng mi hat pa puto haibasi aina yadabo wafamni Matam PC yadragana khongjang jangsin se Jotin Wycom Angang lalonba Mahiroi lalonba na khwaitigi sendong leiba karbar ohelibasi ngasi gi lengak asinani El Sotin Kumar Kangla Pau Bebishana Mishigi Jesigi Thomising Agastara Mari Fawada Thadoktrabadi Independence Day Yauroi Zekishan Bebishana Mishigi Asumba Wail Putu Miyam na Sangsiliba Asumba Khongthangni Jotin Bebishana gi Asumba Langla Langjil Putu Haina Wakan Ufam Phangkre Khutang Sara Hen Kre Aroi bada Moriba pawmukana phangmigani Lakadoriba kumza lisingani kungi December fawgi manungda Imphal dagi Guwahati fawba sunatagi pung nipanda yahonaba honari haina Ministry of Road Transport and Highways ke RO Ratan Kumar na phongdorogli Bebishana Mishigi ihogda Fajan Kibasing tha asigi tara mari fawda thadoktrabadi Thangmaiban Kendro ke MLA Joykishan Independence Day ke thorom saruk yaroi haina lauthokre Bebishana Mishigi asi CBI da sinagadabani haina MLA Joykishan na phongdoklibasi miyambu lana lamjingnaba honabani haina BJP Manipur Pradesh ke Vice President Jotin Wycom na phongdokre Bebishana Mishigi asumba langla langjin putho haina miyamgi khongjang hanba leitri lengak na matam sana asumba tobiram lagadi laibak irang tholomdabasu yai haina JSC against the murder of Ningthongjam Bebishana ge co-convener Laisram Gyanesorna lengak tamaral sikre Amadi Bill Gilising Makada Numit Marini Chukna Chatkadaba Tamelong Khongset Manipur Legislative Assembly Speaker White Camp Chan Lamthakre Ngasi Idul Zuha numita Manipur khundariba Muslim isinau singdai TOMTV ke maikedi ge phofongil pijabogolena ngasi gidi Manipuri pau matang sida loijare Times of Manipur News yang beri besungba mukana khurumjare